Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Pamupu sa panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Santa Angela Merici. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, Santa Angela Merici, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. Ferrari Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Juanita Briones, Mr. and Mrs. Angelita David. Birthday Thanksgiving, Angelo Miguel Manalo, Binaan Manalili Tonggol. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo and Norma Pajardo, Janet Serrano, Cristina de los Santos, Lina Bonus, Bel Trinidad, at Mario Supan. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Ezekiel, Naiber, Alger, Reynaldo, Aleli death anniversary, Jose, Danilo, Carlos, Nelson, Enrico, Santiago, Mercedes, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Victor, Junjun, Pio, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Indung mapamintu king Dios, ing siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, atlung uliran alang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke ing Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Gaganakan tayu pu ngening aldong ini, ing metung a Santa Birhen, i Santa Angela Merici, ing meging advocacy ning edukasyon. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ngeni ring nanumang agawa tang kasalanan, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ginung Jesus, pepakit me kekaming dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binye mu kekaming pamamatula ning katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, ika ing tataid kekami painturu king bie alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipamilat na ke sanang Santa Angela, ban tanggapan mi ing kekang pakalulu. Saupan na ke sana ning kayang kabiasnan at lugud, maging tapat karing turu mu, at tupad kareti kekaba ning bie mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Kaybat nang mekisabing Natan kang David, ing ari linub ya king toldang tuknangan ning Ginu, at linukluk ya. Kaybat nganang migsalita, O Ginung Dios, ninu mu aku at ing pamilya ku ban pagmalasakitan mu? At balamu malati pang bage iti king panimanman mu, O Ginung Dios. Sinbitlan mu mu naman ing tungkul king mayap nang paintungulan ning pamilya ku. Tinatag me ing bansang Israel bang maging bandi mu king kapilan pa man. At ika, O Ginu, ing maging Dios da. At ngeni, O Ginung Dios, daptan mu king kapilan pa man ing pangaku mu king kekang talasuyu at king pamilya na. Tuparan mu sana ing sinabi mu, at mirangal ya ing lagyu mu king kapilan pa man, at ding tau sabian da, Ing Ginung mayupaya, ya ing Dios ning Israel. Kanita maging matatag ya king arapan mu ing pamilya ku, ing talasuyu mu. O Ginung mayupaya, Dios ning Israel, pisyag mu iti king kekang talasuyu. Antimo ing sinabi mu kanaku, itatag ke ing pamilya mu. Iti ing sangkan nung bakit mikasikanan kung lub manalangin keka. At ngeni, O Ginung Dios, ika ing Dios, katutuan la ring amanu mu, at pigkalub me ing metung a malagung pangaku kanaku, ing kekang talasuyu. Matula me sanang bendisyunan ing pamilya ning kekang talasuyu, ban manatili ya king panimanman mu kapilan pa man. Uling ika, O Ginung Dios, migsalita ka, at mipanuanan ya king kapilan pa man ing pamilya na ning talasuyu mu, uli na ning bendisyun mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan ne ing Ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. O Ginu, i David e me sa kakalingwan at ing sablang kasakitan a keyang delanan. Ganakan mu sana itang pengaku na keka, itang penata na keka, a mayupayang Dios nang Jacob. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ngana, e ku muli king kakung bale, ni magkera king kakung katri. E ku magpainawa o matudtud, anggang e ke apagawang tuknangan na ing mayupayang Dios nang Jacob. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Kang David masusi mung pengaku at e me painggulutan ing keyang binye mung amanu. Nga mu, ing metung karing anak mu maging ari ya, at ya ing manalili keka. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Nung ding anak mu king kasunduan tupad la at karing kautusan a bibie ku karela, kanita ding anak da naman maging ari lang kauri mu, angga king kapilan pa man. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri neng keyang maging tuknangan. Ngana, karin ku tuknang kapilan pa man. Karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Gawan neng ari ning Dios, antimo i David a pipumpunan na. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sindu nang Jesus ing kayang pamagsalita, ngana, Sisindian ya wari ing metung a sulu para sukluban mia mu king metung a panakal, o kaya ibili me king lalam ning metung a pagkeran? E wari sisindian ya ba meng ibili king metung a pitutumpakan? Alang makasalikut a e milage, at lihim a e mibulalag. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. At tiglung na pa, pakintindian yung masalese ing kekayung daramdaman. Ing panyukad a ginamit yu, ya naman ing panyukad na kekayu ning Dios at maigit pa. Uling ing atin na, lalu ya pang mirinan. At itang ala, agyang itang ditak atyu kaya, milako pa. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a yabak pasibayu pu, magandang morning. Good morning pu, Among. At isa pong taus-pusong pakikiramay sa mga naulilang pamilya ng ating kapatid na si Pio. Well, minsan po sa isang outing namin sa isang parokyang pinanggalingan ko nung bata-bata pa akong parish priest. Kaya sama-sama kami sa isang resort, no? At sa isang bahay, no? First time na akong makasama ng mga leaders sa parokya. Pagkagising ko po ng umaga, lumabas ako ng kwarto na hindi pa naghilamos, hindi pa na nag-ayos. Eh, nandun na yung ibang mga matandang leaders, no? Makita ko ng isa, sabi niya, "Among!" sabi ng isang matanda. "Kahit pala," sabi ng matanda, "kahit pala magulo pang buhok mo, di ka pa nakapag-ayos, pogi ka pa rin," sabi ng matanda. No? Kaya biniro ko po yung matanda. "Ay, nanay," sabi ko, "wala akong magagawa. Pag pogi, pilit lumalabas ang kapogian," sabi ko. Pero alam niyo po, para sa akin, ganun ang katotohanan. Ganun ang kabutihan. Wala ka pang ginagawa, pilit na lumalabas ang katotohanan. Lumalabas ang kabutihan. Hindi mo pwedeng maitago. Hindi mo pwedeng takpan. Yan ay pilit na lalabas. No? Kaya ito po yung laman ng ating ebanghelyo, eh, na hindi mo pwedeng takpan ang ilaw. Hindi mo pwedeng itago ang kabutihan. Yan ay pilit na lalabas. No? Para bagang yung isa pong nasunog na bahay, mayroong isang nasunog na bahay na gawa sa, siyempre, gawa sa kahoy. No? Eh, wala pala yung mga nakatira. Umalis. Nakalimutan nilang patayin yung isang ilaw. Yung isang ilaw, nakalimutan. Pero sa labas, hindi nakikita yung ilaw. Madilim sa loob kahit gabi. Hanggang sa isang araw na lang, nakita na lang nasusunog yung bahay. Bakit? Kasi kahit nakatakip yung ilaw, paiinitin niya yung paligid niya hanggang sa yan eh susunugin. Ano, kasi, no, at yun nga ang nangyari dun sa bahay. Kasi ganyan ang katotohanan. Ganyan ang kabutihan. Tatakpan mo yan, mas mapuwersa, mas makapangyarihan. Sisirain ang lahat ng tatakip. Na tatanggalin niya ang lahat ng mga, kung ito'y tinatago. No? Kaya yan po para sa atin, tunay na makapangyarihan ang katotohanan, tunay na makapangyarihan ang kabutihan. Wala sino man ang makakatakip niyan. Itaga mo sa bato, lalabas at lalabas, lilitaw at lilitaw yan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Tayong lahat na patuloy na ginagabayan ng Panginoon sa kanyang mga mabubuting salita. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mo kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang mag-obra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king pamaningat at pamanese karing memalen ning kayarian ning Dios keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang miyembru, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king sala ning tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran. para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, busan mung king sulu nang Kristo, tanggapan mi ing kekaming kayaduanan, at bilang kapasalamatan, mitmung kababan mi mu ninuman sanang ayaslagan king sala ning kasalpantayanan ding kekaming kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagalan, ding kekami ngan kabiayan, ing bukud mu palilasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang balayan, bilang kapigaganakan karing kekang santo. Ing pamakirake mi kaniting misteryo, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a babie mu na kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli na mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmamayang pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Cristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Pio, at ing kekang talasuyung i Among Felicito, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Cristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king amayun talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Mikakapatad tamu ngan pu, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamu makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo lahat. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin. Isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan, saupan na ke sana, ban makatuki king alimbawa ring kekang santo, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekeng bie, king aslag ding katutuan, at king lugud parang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kapagmasusyan tamu, meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw. Maraming salamat. Ibat keta ngan.